try na yung thermal paste. Tapos, 250? sarado. 50, 25 ilan? Banto nga lang daw. Ano yun? Siyempre, iba may per kilo yan ay inano mo eh. Sarado na. Yun, sure ko mo. Kaya nga, Basta. siyempre sa per kilo may tubo yung 5 pesos. Natin yun. Yan, ikot na yung pan. Linis na yun. No? Bagang thermal pad. Bagang thermal paste. HP. Check natin. Wait for a while. Boot pa. So yan. Boot na. So booting HP. Yan processor natin. Okay, enter. Enter. Okay na. Perfect. So, may office na yan. Success. Yan ang ating laptop repair, reformat, and cleaning. So, yan, malinis na. Yan, blue screen yung issue. Blue screen. Thank you. Yan, dito tayo sa store.